Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho sā devatā bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ ākaṅkhamānā sotthānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca, etam maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā, etam maṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā, etam maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni, etam maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu, etam maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā, etam maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāni dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca, etam maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ, etam maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha pāramīsampanno, nekkhamma-upapāramīsampanno, nekkhamma-paramatthapāramīsampanno, mettā-maitrī-karuṇā-muditā-upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā paññāpāramīsampanno, paññā-upapāramīsampanno, paññā-paramatthapāramīsampanno, mettā-maitrī-karuṇā-muditā-upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā viriyapāramīsampanno, viriya-upapāramīsampanno, viriya-paramatthapāramīsampanno, mettā-maitrī-karuṇā-muditā-upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā khantipāramīsampanno, khanti-upapāramīsampanno, khanti-paramatthapāramīsampanno, mettā-maitrī-karuṇā-muditā-upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā saccapāramīsampanno, sacca-upapāramīsampanno, sacca-paramatthapāramīsampanno, mettā-maitrī-karuṇā-muditā-upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā adhiṭṭhānapāramīsampanno, adhiṭṭhāna-upapāramīsampanno, adhiṭṭhāna-paramatthapāramīsampanno, mettā-maitrī-karuṇā-muditā-upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā mettāpāramīsampanno, mettā-upapāramīsampanno, mettā-paramatthapāramīsampanno, mettā-maitrī-karuṇā-muditā-upekkhā pāramīsampanno, itipi so bhagavā upekkhāpāramīsampanno, upekkhā-upapāramīsampanno, upekkhā-paramatthapāramīsampanno, itipi saṃsayaṃ so kho no bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Etena saccavajjena buddho viyavuddhamāpanti mahātejamahānubhāvaṃ bhavatu yāva sāsanaṃ. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā dānapāramīsampanno dānaupapāramīsampanno dānaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā sīlapāramīsampanno sīlaupapāramīsampanno sīlaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā nekkhammapāramīsampanno nekkhammaupapāramīsampanno nekkhammaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā paññāpāramīsampanno paññāupapāramīsampanno paññāparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā viriyapāramīsampanno viriyaupapāramīsampanno viriyaparamatthapāramīsampanno. Nissaṃsayaṃ so kho no bhagavā khantipāramīsampanno khantiupapāramīsampanno khantiparamatthapāramīsam